Alfaga, man ga no boro ga hin ga du CD waazu hanno nda radio kaseeti waazu hanno? Madalla, wo-ne se no i ga ne gaara saba nda Amina. Hakiika ni n'ay hã hari kaŋ boŋ ay gonda boŋ beeray. Da day ni ga ba CD waazu kaset, wala radio wane, kaŋ sawto ga boori, kaŋ ni ga ma a se ga boori, sanda day alfaga go ni jine, kala day ni ma gaaray ga zuru ga koy studio din do kaŋ se i ga ne Studio La Voix de l'Islam. Zama studio no kaŋ a margu hay kulu kaŋ ga ti iri Niger alfaga beerey waazey, da laabu waani waazey, Zarma ciine waney wala Hawsa ciine waney. Da iri sambu Ɲamay alfaga beerey kaŋ yaŋ ga waazu Hawsa ciine, sanda Ibrahim Abdul Karim, da Musa Aliyo, da Ali Muallim Umar, da Bashiru Gana, da Muhammad Abdurrahman, da Muhammad Ibrahim, da Isa Ismail, da Ilyas Adam, da Alarama Uthman Muhammad, borey wo kulu waazey ni ga duw'ey no-din. Da iri ye Maradi haray, iri ga gar alfaga kaŋ se i ga ne Falalu Taase, da Thani Dan Tudu, da Tahir Yahya. Da iri ye Difa alfagey do haray, iri ga gar Thalith Abubakar. Yaadin no da iri ye Agadez haray, iri ga gar alfaga kaŋ se i ga ne Mubarak Mabruk waazey. Da iri ye Nigeria haray, Kano, iri ga gar alfaga kaŋ se i ga ne Ja'far Mahmud waazey, da Muhammad Thani waazey. Yaadin no da Doktor Ahmad Bamba. Yaadin no da Aminu Daurawa, da Muhammad bin Uthman, da Abdul Wahab. Yaadin no da iri ye Zaria haray, iri ga Muhammad Awwal Al-Albani, iri ga a waazey gar. Da iri ye Argungu haray, iri ga gar Abubakar Gero waazey. Da iri ye Gombe, iri ga gar Muhammad Kabiru Gombe waazey. Da iri ye Jos, iri ga gar Abdurrazak Hayfan. Da iri ye Bauchi, iri ga gar Aliyu Isa waazey. Yaadin no da iri ye iri Ɲamay alfaga beerey kaŋ yaŋ ga waazu Zarma ciine ga, iri ga gar Abubakar Saga waazey, da Abdurrahman Hussein, da Husayni Hassan, da Imam Abdallah, da Qasim Ali, da Abdallah Harun, da Ibrahim Abdallah, da Muhammad Umar Gana, da Sulayman Umar, da Abdulaziz Alarama, da Husayni Idris, da Ubaidullahi Abubakar. Da iri ye Lome haray, iri ga gar Khalid Umar waazey. Da iri ye Doso, iri ga gar Mahmudu Joori waazey. Da iri ye Tilaberi, iri ga gar Abdulmumin waazey. Alfaga, man ga no ay ga hin ga di Studio La Voix de l'Islam wo Ɲamay ra? Studio La Voix de l'Islam, a diyaŋ sinda boŋ haway. Za day ni ka Ɲamay habo kaŋ se i ga ne Wadata, habo wayna funa do haray, da ni bisa pharmacie Wadata ga, ni go ga koy Clinique Lahiya haray, ni ga di ni kambe wo haray jidan bisa fo. Za ni ka jidan bisa do, ni ga di plaque fo kaŋ ga i hantum Studio La Voix de l'Islam. Alfaga, ay faham sohõ. Hari folloŋ no cindi kaŋ ay ga ba ay ma bay. Ɲamay hinne no boro ga hin ga du i wane jinayey, wala nangu fooyaŋ go no kaŋ boro ga du ey kaŋ manti Ɲamay? A'a, manti Ɲamay hinne no. Ni ga hin ga du i jinay Lome. I gonda wakiili kaŋ ga i yarda kaŋ se i ga ne Haruna Umar, kaŋ go no-din Lome kwaara. Yaadin mo no, nangu kulu kaŋ kaaray ga koy, bora ga hin ga nga nooro samba, i ma jina samba a se. Borey kaŋ yaŋ go annasaarey laabey ra mo, da i gonda boro kaŋ ga i ga naanay, i ga hin ga samba bande, i ma jina samba a se. Wala binde araŋ m'iri ce lamba sisiri wane yaŋ boŋ: 96 48 16 16, wala binde 96 19 61 13, wala binde 96 57 71 46. Iri go nango Ɲamay kwaara. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa-ize alsilaamey, a si boro kulu se tuguray ra, haŋ kaŋ ma ga iri na care margu hinkuna, nga ci wo kaŋ se i ga ne majzara kaŋ go ga te Falastin, khaasatan nango kaŋ se i ga ne Gaza. Département, wala i ma ne iklimu, wala i ma ne nangu batama fo kaŋ go waani, kaŋ ra hay fo go ga te kaŋ se i ga ne majzara. A si boro kulu se tuguray ra, hinkuna da radio no ni feeri, da télé no ni feeri, da ordinateur, internet no ni feeri, sanni wo-din koonu day no. A si boro kulu se tuguray ra. Amma wo kaŋ ga maamaacandi kaŋ a gaayiyaŋo a mongo, zama mayyaŋ no i go ga majzara te i se, boroyaŋ no kaŋ i do nduɲɲa baayaŋo kulu do i sinda kiima, i sinda darza fo. Wo no ay ma care fongandi, zama a ga hin ga te iri ra, boroyaŋ go no kaŋ hambagar i si ga télé guna, wala i si ga radio guna, iri ma borey fongandi nda majzara kaŋ go ga te no-din jina, hala iri ga furo mawdu'o bumbo ciine ra. Iri ga bay hinkuna zaaro, ihsa'iyyaatey kaŋ i te, kaŋ go i se, manti wo kaŋ yaŋ go tuguray ra kaŋ boro kulu si bay haŋ kaŋ go ga te jina. A ga to boro 854 kaŋ wo-din yaŋ i n'i mannandi, i n'i tutubu, i n'i te boosu. No-din Gaza. 854, kaŋ i baayaŋo kulu zanka kayna, attaciriyey, ɲa zeeney, wayborey, nda abataaley kaŋ yaŋ go i ra, kaŋ ga te mukawimiiney. I kulu marganta, wane kaŋ i ci, jarey kaŋ yaŋ i si bay nangu kaŋ i go, i sinda me. Zama hala ka ka sohõ boro yaŋ go no kaŋ go cinarey cire. Cinarey kaŋ i n'i tutubu, i go i cire, boro kulu si bay man ga no i wane masiiro go, boro kulu si bay. Zama i si ta borey kaŋ yaŋ ga koy ka jusasey candi ka, i si ta i ma furo koy noodin. Kaŋ na ka alfazaro ka ka sohõ tutubuyaŋ kaŋ i te kaŋ nango kaŋ i na te wo, boro kulu si du ka furo noodin sanku i ma bay haŋ kaŋ go ga te noodin. Nga no mukawimiiney wo kaŋ te alfazaro ka ka sohõ. Yaadin borey kaŋ yaŋ i n'i maray, kaŋ yaŋ go loktor kwaarey ra, i ga to boro 3681. Kaŋ hinka no boro jarey alhaaley, i go haala ra kaŋ se i ga ne khatira, kaŋ boro kulu si bay fulanzamyaŋey, i ga tun sohõ, i bu sohõ, boro kulu si bay. Borey kulu baayaŋey da i n'i laasaabu, dottiji zeeney no, nga nda zanka kayney nda wayborey. Haya kaŋ go ga te noodin. Boro ga ni boŋ hã, ni ga ne, ifo ga ci sababo kaŋ kand'a, wala may yaŋ no go ga a te? Borey kaŋ go ga a te, mate kaŋ araŋ maa, Siitu Isa na ci nd'a, Yahuudey no. Yahuudey ngey no ga ci borey kaŋ go ga a te. Boro ga hin ka ne hala Yahuudey hinne no? A'a, Yahuudey no ga ci se, boro jarey si kala i ziibay ra. Boro jarey mo, daama boro yaŋ no kaŋ i na alkawli sambu care se kaŋ ngey ga di care se, ngey ma care gaakasinay nangu kulu kaŋ no i furo ngey go i bande. Sanda borey din dumo kaŋ na alkawli sambu cafarey se, Yahuudey daama za doŋ za doŋ i goyo nooya. Boro ga ni boŋ hã bumbo, zama wo kaŋ ga iri maamaacandi ka bisa haya kulu. Alsilaamey ra, alsilaamey jine borey, da boro fooyaŋ kaŋ go banda kaŋ si ga bay haŋ kaŋ go ga te, i ga ne, i ga cimi i ga, zama ngey no na haya candi kande ngey boŋ ga. Da i bay ngey si hini, ifo se i koy tukku? Wo kaŋ iri ga ba iri ma care hã, da ay na araŋ hã da Irkoy, may no tukku? May no kande haya? Yahuudey no kand'a. Wo no iri ma care fongandi, zama iri boro boobo ga taarihey bay mate kaŋ no haya te nd'a. Amma iri ma care fongandi kayna jina, may ga ci Yahuudey bumbo jina? Mate no i te koy ga te shirzima, ka koy ka batama fo di noodin gama ra, ka ne ngey laabo ma ga ci Israyil? Waati fo no wo-din te, wala mate no a te ga te? Da iri na Yahuudey guna, adamayzey kulu du haray. I na adamayzey kulu sambu kaŋ ngey bannyayaŋ no. He, a bisa noodin bumbo, i na adamayzey kulu sambu kaŋ ngey dabbayaŋ no. Boro kulu kaŋ manci Yahudu, a ga halal ngey se ngey ma kaaru a boŋ, a ga halal ngey se ngey ma a wi, ngey ma kuro haŋ. Almano ga halal ngey se ngey ma a ta, ngey ma a ŋwa, hay kulu si no, zunubi kulu si no ngey ga. Wane wo, Kuraani na ci iri se. Yaadin mo no Kuraani cabe iri se kaŋ nduɲɲa bando wo boŋ, sanda laabo wo boŋ, boro kulu si no kaŋ ga konna, kaŋ ibaretara ga sandi alsilaamey se, cimandikoy se, kaŋ to may yaŋ? Yahuudey, nga ga ci rakmu awwal. Da iri ye Alkuraana ga, Alkuraani ga ne i se, iri ga ham kayna, a mana to iri ma kande aaya kulu, لتجدن أشد الناس لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. A wasa. Neewo ayo, Irkoy mana ne kala iri se, wallahi araŋ ga ka ga gar borey kaŋ sandandi ga bisa borey kulu, ibaretaray nda konnaamay nda wangay, للذين آمنوا, borey kaŋ yaŋ cimandi se. Irkoy ne, may no ni ga gar? Irkoy ne, اليهود, nga ga ci Yahuudey. Boro kulu kaŋ go laabo wo banda boŋ, kaŋ si ba nga ma di alsilaama, kaŋ ga konna alsilaama, kaŋ ga dukur alsilaama se, kaŋ da a di alsilaama, bina ga hasara. I ma ne alsilaamey go nduɲɲa boŋ bumbo, wo no g'i dukurandi. Wo kaŋ araŋ di i sintin, manci i muraado no a bo, i muraado go jine. I si hin ka kaa taray no jina, amma a go i se. Manci Gaza ga ci i muraado hinne bo. Nangey kaŋ i ga to, nangey kaŋ i ga ba ngey ma to, a go waani. Yaadin no nduɲɲa kulu do haray, kaŋ i na nduɲɲa kulu sambu, boro kulu kaŋ manci Yahuud. Yahuudey wo do, i se i ga ne ummiyin. Ummi. To, ummiyey din, i sambu kaŋ za i almaney, za i wane fundey, za i wane haya kulu, a ga halal i se, a ga halal ngey se. Irkoy ne, ذلك بأنهم قالوا. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. Irkoy ne, ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. Irkoy ne sababo kaŋ naŋ Yahuda i ga konna boro kulu kaŋ manci Yahudu. I ga a wi, Yahudu da a du cimandiko, a baasi, a ma a wi, a ma kuro haŋ. Ngey wo do, sanda Irkoy no ngey gana. Boro kulu wiyaŋ kaŋ manci Yahudu, Yahudu do sanda Irkoy ganayaŋ no i do. Ya wo no i wane haywa gonda, Irkoy ne zama i ne way, iri sinda zunuba, taali kulu si iri ga, hari kaŋ iri te boro fo do haray kaŋ na ka Yahudu. Wo si ngey wo do, i ma ne i ma bakar, ya-cine, ya-cine, wo-din a si no. Boro ga ni boŋ hã, wo kaŋ iri na care hã nd'a, réponse wo neeya. Da Irkoy guna, jine borey ra, ba borey kaŋ yaŋ manti alsilaamey, cafari beeri beerey day, i fahamo se. Wo se no i du cafari beerey ra, jine borey ra, borey kaŋ yaŋ ceeci dumey wo dumo kaŋ se i ga ne Yahudu. Boro yaamey, bandiyey wo, hasarantey wo, ngey ma kookari ngey m'i tuusu laabo banda boŋ. Zama da i mana i tuusu, fanna day i boro ciraari yaŋ ga cindi, boro yaama yaŋ no. Kala fitina, kala hasaraw, kala naamayaŋ, kala ŋofayaŋ. Da araŋ koy fongu hala harbo kaŋ se i ga ne alamiya thani hala a ga ka. Borey kulu ga taariko bay, iri ga care fongandi Hitler. Lokaco din a ne, he, annasaarey ma nga naŋ nga m'i tuusu gaba day. Zama da boro folloŋ ga cindi i ra, laabo si goro baani. Waato din no a na fuuruyaŋ te. Fuur. Wo kaŋ ra hinkuna araŋ di ga te meesuyaŋ no i ga ne wala ifo. Wo kaŋ ra i ga feejey ton din. Wo-din dumo no cine no a te, a ga soobay k'i daŋ no-din ka ton, a ga soobay k'i daŋ ka ton. A ne i ma naŋ ngey m'i tuusu gaba day, kulu ma si cindi. Zama da hari folloŋ cindi nduɲɲa si goro baani i ra, Yahuday ra. Waato din no a go wo ga, a go wo ga, kala harbo din kaŋ a ga te, Hitler yaŋ i kaŋ. Waato kaŋ i kaŋ, waato din i ye ga ka ngey groupe zeena ra. Amma ba borey kaŋ cindi i bay kaŋ, wallahi, fanna day i go ngey gama ra, fanna day i go ngey ra, to, ngey si du lakkal kanay ba ce fo. Waato din no borey din kaŋ ganda i ga ma care se kaŋ go jine, i ne, to, sohõ wo kaŋ ngey ga ba i ga, ngey gama i si ban a ra. Ngey annasaarey gama i si ban a ra, zama boro yaama yaŋ no. Mate no i ga te? I ne i se i ma suuban nduɲɲa ra nangu kaŋ i ga ba kulu. Ngey m'i sambu k'i ka ngey gama ra, ngey ma kond'ey ka zumandi no-din. I ma soobay ka koy te haŋ kaŋ i ga te. Gaa no i proposer i se, i ne to, sohõ ngey wo kaŋ ngey ga ba i ga, nga ga ci i ma ka Afirika. Afirika i ne i se i ma suuban Uganda nga nda Sudan game. I binde i ne, hã, ngey wo ngey si ba no-din. I ne nango kaŋ ngey ga ba ga ci Falastin. Zama no-din ngey kaayey no goro no-din, ngey tubu no. Kudusu yaŋ nda nangey kaŋ go no-din din, ngey tubu no i ga taari. I ne to, i ma konda ngey no-din. Waato din cine no Angleterre, Yahuudey kaŋ go i ra no-din kulu, i n'i ku, i kand'ey ka dase, i kand'ey ka duma. Zama wo-din dumiyaŋ no i ga ne. Man no i konda ka duma, i gonda ngey farey me. I mana konda ngey farey ra ka duma, i kand'ey ka duma alsilaamey farey ra, alsilaamey laabey ra, nga no i kand'ey ka duma. Mate kaŋ boro ga ni taasu sambu ma kand'a ka duma ni fari ra. I kand'ey ka duma no-din, nda gaabi nda gaabi, i kand'ey ka zumandi no-din. Waato din no i na jinde daŋ nduɲɲa nangu kaŋ Yahuudey go kulu, i ne i ma ka, i ma koy ka zumbu no-din. No-din no i ka i se batama i ma koy. Zama no-din a ka ga saba nda lokaco din istimaaro, kaŋ ra no-din gama go Falastin laabo go, a si kala Angleterre istimaar ra. I kand'ey i n'i zumandi no-din, waato din cine sohõ kay, i sintin, i go g'i dondonandi nda wongu, yaadin mo no, iri ma ne day da boro na ni taasu duma, haŋandiyaŋo kaŋ ni ga hima ka te a se. Sohõ kay i go ga haŋandiyaŋo din te taaso se. I go ga soobay ga haŋandi, ngey day annasaarey, i go g'i haŋandi. Hala waati kaŋ taaso a tun, sohõ kay taaso a sintin ga beeri, wongu jinay kaŋ i ga no i se, i no i se. Mate kaŋ i g'i former, i na te i se. Waato din no i sintin gama ra, i sintin fitina. Za haŋ kaŋ ga sambu Suriya, za haŋ kaŋ ga sambu Lubnan, za haŋ kaŋ ga sambu Misira, Falastin wo a kulu gaba day nga no i na kolbay ka bare. I go ga soobay ga ta laabu laabey ga, laabu laabey ga, hala waati kaŋ i te gaabi, gaabo mo waato kaŋ i n'a te, nga no ga ci annasaarey jiiro kaŋ se i ga ne 1948. 1948. Hando hano i na ngey dawla ilan. I ne to hinkuna ngey mo ngey du ngey kambe dawla kaŋ se i ga ne Israel. Araŋ ma dawla bumbo jiiro kaŋ a te ra, handi han ka ka hinkuna nga no gonda jiiri 60. Wa Israyla bumbo a teeyaŋo jiiri 60 neeya. Kaŋ a te mo, way fu waani ra no i ka ka sinji ka te. To, ay na araŋ hã da Irkoy, nin kaŋ go ga ne i ga cim kaŋ zama i n'i tukku no. Sohõ ay na ni hã da Irkoy, boro fo ka ni fuwo bindo ra, ka fu cin ni fuwo ra, mate no ni ga miila ni no a ga te? Wala iri ma ne, manti ba fuwo bindo ra, boro kwaayo ra, ni kwaayo go ni ga, boro fo mo ma ka ka boŋ naŋ kaŋ nga ga te kwaayi. Ay na ni hã da Irkoy, nin da bora kaŋ ne nga ga fun ni kwaayo ra, araŋ ma bare ka te kwaayi folloŋ, mate no nin da a ga ciya da? Sohõ bora din, da a sinda gaabi kaŋ ga ni sambu ka taray nga kwaayo ra, da a soobay ka ni ɲamti, da a na ni ɲamti, i ga ne a te taali fo se a na ni ɲamti. To, problème wo neeya. Israyla, a ka ka hin ka sinji Falastin borey i fuwo bindo ra. Da i ne nga ga lambi ga, i ma ne to guna. Wayboro wo, ay ne ay ga ay fuwo te a fuwo ra, way a ma ne ay si nga fuwo te. Annasaarey ma ne i ga cim. Ifo se ay si nga ay fuwo te? To, ya-cine no haya ka ka di nd'a, ya-cine no haya ka ka di nd'a, kala a te lokaci kuuku. Waato din annasaarey ne, to, sohõ, za day kaŋ araŋ fitina ba, wa ka iri ma te araŋ se gangala. Borey ma kay naŋ haray, hey, araŋ Falastiney, hey, araŋ naŋ haray borey, wa kay naŋ haray, araŋ mo ma kay naŋ haray. To, problème beero kaŋ ka, manti ba jeeri ka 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 no i se ka te windi. Manti nga no go kande problemo. Windo kaŋ i no i se, wo-din no i ye ka bisa ga, ka ka ga furo Falastin borey laabo ra, ka ye ka ngey boŋ se nangu yaŋ koyne. Nangu kaŋ ga te nangu hanno, a go i ra Kudus. Nangu kulu kaŋ ga te nangu albarkante, i ma ka ka jeeri ka kosaray day, i ma ne Falastiney se, to, araŋ ma si maan neewo. Falastiney, i sinda jinay, dondolo, care-cambu, hayo, ngey mo ma cin, i m'i catu, i ma ne, hey, borey wo, Irkoy se wa ye banda ka iri no iri nango. Ya-cine no i gonda, kala sohõ kay nduɲɲa borey kulu ne, sohõ Falastin borey ma ka ga signer i se, kaŋ nango wo kaŋ i sambu, i ma fanda i se. Daama araŋ ga bay, waati kulu kaŋ araŋ ma i ne cafarey, i du alsilaamey ga fondo, to, alsilaamey ra no gonda boro jare fooyaŋ kaŋ lambi ga i du fonda, i du ka furo. Waato din, jiiri-jiiri wane yaŋ kaŋ ra iri koy, kaŋ mana gay, Falastin jine boro jarey, i na ngey yadda wo-din ga. A saba nda iri ɲa-ka-fo-sina alsilaamey kaŋ yaŋ ga canse ngey addiina se kaŋ ti Hamas, nga nda boro jarey, i ne wo-din ngey mana yadda a ga. Kala i ma ka, ngey ma ka ga goro ka jeeri haŋ kaŋ boŋ ngey ga waafaku. Amma kaway i ma dumbu ka ne nangu filaana, nangu filaana, ngey ma si lamba a ga, ngey mana yadda. To, Israyla ne, to, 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 manti araŋ di fitinantey wala? Annasaarey ne, wo fitinante yaŋ nooya. Annasaarey, i ne i se, to, ifo ga ci i safaro? I ne annasaarey se i ma ngey naŋ, ngey m'i istihsal. Ngey m'i dum tuusu. Ngey m'i tuusu gaba ɗaya, i kulu ma si cindi kaŋ se i ne Hamas. I ne alsilaama jarey se, amma araŋ mo, wa si furo haywa ra, amma araŋ ma te sutuk. Araŋ ma araŋ meyey daabu. Mate kaŋ haya ka d'a no, i ne, to, mate no ngey ga sintin nd'a? I ne ngey ma sintin nda gangala. Hasado din kaŋ i te din, hisaaro i n'a daŋ i ga, kaŋ ŋwaari si furo, safaray si ka, haray i n'i gaayi, i na danjey gaayi. Zama araŋ ga bay Gaza, nango kaŋ problème beero go, kurkutu fo ra no a go. Kaŋ kurkuto din, côté hinka hinne no boro ga hin ka du ka furo ka to noodin. Côté kaŋ se i ga ne Ma'bar Rafa, kaŋ go Misira haray, da côté kaŋ go Israyla haray. Yaadin ga, boro fo kulu, ba da ni ba, ba da ni gonda nooru, ba da ni gonda ŋwaari, ba da ni gonda goy jinay, kaŋ ni ga ba ma konda, fondo kulu si no kaŋ ni ga du ka furo nd'a. Na haray kay, iri ɲa-ka-fo-siney, wala iri ma ne borey din kaŋ nga nda borey handiyey i te me fo, i na kosaray daŋ ka daabu kaŋ ci Rafaha wane ma'baro. Zama wo kaŋ na borey din maray gum-gum, manti ba Israyla côté, côté wo ka daabu. To, sohõ kay, ya-cine no i n'a te nd'a. Jiirey wo kulu wo-din no go no, kaŋ se i ga ne qatlul bati. Wo-din no laarabey ga ne a se qatlul bati. Wiyaŋ no moso-moso wane. Wiyaŋ wo, qatlul sari wo, kaŋ sintin bi fo, kaŋ jirbi 16 neeya. Hala a ga ka qatlul bati wo, nga no te lokaci jina. Boro kaŋ i na ni kosaray, ŋwaari si ka araŋ se. Safaray si ka araŋ se. Haray i n'i dumbu. Danji si no. Ifo ga bisa wane wiyaŋ do haray? Qatlul bati. A te lokaci kuuku, da borey ne ngey ma salaŋ, i ma ne, ha, wo dangay day, ifo se araŋ ga salaŋ? Ya-cine no haya ciya da, i di wo-din, a mana ganji, borey go day ngey gurbi zeena ra. I kay day say, wo kaŋ Mahausacey ne say ndaka, i sinji. Waato din no i ne, to, wo-ne wo si te. Sohõ kay, qatlul bati'o din, i na zaari karrandi, i ne hinkuna a ga hima a ma kay. Qatlul bati'o din ra no, borey kaŋ go Gaza, manti Hamas hinne no, mukawamiin fooyaŋ go no. Irkoy Taala n'i no carmay, zama waati kulu a ga hagu, alsilaama wo, mate kaŋ Irkoy Diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, a ga hagu, waati kulu ni ma te boro kaŋ ga waani dabari, waati kulu ni ma te boro kaŋ ga caram, ma si ka goro day ga kani, kala day ŋwaari, kala day hiijay. Mate kaŋ hinkuna borey booba go nd'a. Ngey no i ga furo, i ga du ngey ma waarda kayna kayna fooyaŋ kaŋ i g'i te da ngey kambey. I ga du ngey sawaarika fooyaŋ, kumbul kumbul fooyaŋ kaŋ i ga te. Ngey no i ga cincin ka catu. A ga te danji, a ma koy kaŋ borey handi boŋ, a ma n'i humburandi kayna. Kaŋ araŋ ga maa i ga ne sawaarikey din. Manti nangu fo no i go ga fun, man no hay kulu si no kaŋ ga ka i se. Ngey bumbey day no ga a te da ngey kambey. Sun'ul yadi no i ga ne. Ngey no ga a te da ngey boŋ se, nga no i ga cin ka catu nd'a. Za nangu kaŋ i ga du wo kaŋ ga koy kilo 3. Kala a to nangu kaŋ i ga du wo kaŋ ga koy kilo 5. Kala a to nangu kaŋ i ga du wo kaŋ ga koy hala kilo 10. Kala hinkuna zaaro bi i na afo taŋ kaŋ ga koy ga to hala kilo 50. Ifo no kand'a? Dabari. Ay na araŋ hã da Irkoy rijaaley wo dumo. Da a saba nda Misira koota ma'baro da a go feerante. Ay na araŋ hã da Irkoy Yahuudey ga yaaru ka ne ngey ma maanay. Guna boro kaŋ jiiri marje i n'i kosaray, manti malfa bo, hay kulu si no, ba ŋwaari i si te a ma ka i se. Amma kamar ganda araŋ di dubaara kaŋ i go ga te. To, ay na araŋ hã da Irkoy da i du ka feeri batama din, borey du ka furo. To, ay na araŋ hã da Irkoy, mate no araŋ ga miila haya ga ciya nd'a? Wo se ba hinkuna zaari kaŋ araŋ ga maa i ga ne, ONU, a na karaara ka taray, kaŋ ne i ma wongo gaayi, i ma te ya-cine, sarti beero kaŋ i go ga ceeci a ra, nga ci wo kaŋ Israyla ga ba. Israyla hari follonka kaŋ a ga ba, nga ci maabarey kulu i m'i daabu. I ma kande soojeyaŋ nangu kulu, i ma kand'ey k'i kayandi maabaro boŋ, kaŋ ga naŋ mawaada kulu si no kaŋ ga furo Gaza ra, kaŋ a ga miila i ga hin ka hay fo te i ra kaŋ ga te sawaarikh. Manti bakaro kaŋ ga naŋ i ma bakar borey se wongo i ma gaayi, borey ma ye ngey baafunay tabi'iya ga. I ne ha'a, i ma sartiyaŋ te, i ma kanuunu ka taray. Kaŋ ga naŋ kanuuno din, nga no ga naŋ wongo i ma gaayi, amma hari beero kaŋ ma ga wongo i ga gaayi, nga ci maabarey kulu kaŋ ga furo Gaza ra, i m'i daabu, i ma soojeyaŋ ceeci kaŋ ga fun nduɲɲa kulu, kaŋ ma ka ga goro noodin, kaŋ ba foolayze kayniyo, kaŋ ra hay fo hamni go, kaŋ i ga miila ga hin ga te sawaarikh, i ma si te a ma furo noodin. Yaadin ga, ba wane soola taji fo no i wane istisaal se. Kaŋ ga naŋ mo hay fo kaŋ se i ga ne mukawam a ma ban, kaŋ ga naŋ sohõ kay Israyla a ma te batama ra mate kaŋ cine a ba. Hayey wo dumo ma ga. Da afooyaŋ kaŋ ga himay, wo se no araŋ ma Kuraana. Zama Kuraana wo, waati kulu borey ma si jirbi ka di ka naŋ. Borey ma si jirbi ka di ka naŋ. Waati kulu a ma saba nda borey go soolante. Zama borey dumo, waati kulu gafla no i go ga ceeci borey ga, kaŋ ga naŋ ngey ma borey hayo gaba day, kaŋ ga naŋ Irkoy maaceeyaŋo da Irkoy ganayaŋo, kaŋ ga naŋ a ma ban nduɲɲa boŋ gaba day. Zama haya kaŋ g'i dukurandi, nga ci day i ma ne alsilaamey, i go ga Irkoy gana, sanku i ma du i ra wo kaŋ yaŋ ga canse ngey addiina se. Wo se no Irkoy ne Suratul Anfal, wa a'iddu lahum mastata'tum min وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من غيرهم، وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله فإن يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Aaya wo, hala iri ga to i ga, iri ma kande borey se hadiisi hinza kaŋ ga cabe alsilaama a wane mawkifo da wo-din dumo cine kaŋ a ga. Alsilaama day, Alsilaamataray, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a cabe iri se kaŋ alsilaama, da boro fo ka ni do ka ne, ni almano kande ay se, ni gonda fondo ni ma ne ay si. Da boro fo ka ka ne ni addiina din a taŋ ay se, ni gonda fondo ni ma ne ay si. Da a ka da araŋ ma care tangam, Irkoy diya ne nga ni no autorisation, wa care tangam. Da a nin tangam, a tangam. Hadiisi go no kaŋ Abdullahi bin Amr, nga no na hadiisa filla ka fun Irkoy diya do sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisa mo, hadiisa no kaŋ muttafaqun alayh, kaŋ Irkoy diya ga ne sallallahu alayhi wa sallam: "Man qutila duna malihi fa huwa shahid." Irkoy diya ne, boro kaŋ i na ni wi, nin da ni almano game, bora ne kande ay se ni almano, ni wangu. Nga no i na ni wi din ma ga, ni ya shahiidi no. Hadiisi jina no. Hadiisi hinza kaŋ go boro 10 ra kaŋ i seedi i se da aljanna. A ra Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a ga ne, hatta cina kabu a ra: "Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Man qutila duna damihi fa huwa shahid. Man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid." Hayey wo kulu parkataku i margu borey wo se, wala i ma margu i se. A ne boro kaŋ i n'a wi nga nda nga almano game, sahiidi no. Boro kaŋ i n'a wi a kuro game, bora ceeci nga ma kuro dooru, nga wo te difa. Irkoy diya ne shahiidi no. Yaadin no a ne boro kaŋ i n'a wi nga nda nga addiina game, fa huwa shahid. Yaadin no a ne, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Hadiisi hinzanta, a ra Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, alboro fo no Irkoy diya, hadiisi no kaŋ Imaamu Muslim, nga no na hadiisa ka taray kaŋ Abu Hurayra nga no ga hadiisa filla. Alboro fo no Irkoy diya se sallallahu alayhi wa sallam, boro kaŋ ka ga ceeci ay ga, ka ne doole kala nga ma ay almano ta ay ga. Ifo ga ci ay mawkifo? Ay ma naŋ day ka ne, to, i ne fitina si boori, alsilaama wo, a mana hima a ma te fitinante, mate no ay ga te? Irkoy diya ne a se, s'a no ni almano. Fala tu'tihi malak, ni almano s'a no a se. A ne Irkoy diya se, ara'ayta in qatalani. Ay laabaarandi, d'ay ne ay si almano no a se, ay wane farey, ay windey, ay batamey, d'ay ne ay s'a no a se, wo-din ma ga fa in qatalani, da a n'ay tangam, mate no ay ga te? Annabi ne a se, qatilu, a tangam me ni mo. Ni batama naŋ ay se, ni faro naŋ ay se, ni windo naŋ ay se, ni nango naŋ ay se. Zama maali boobo no, annaatikey go no, saamitey go no. Batamey nda farey bumbo maalu no. Zama hinkuna a go iri borey fooyaŋ ra'ayey ra, kaŋ i ga ne, to, ba kaŋ Falastina borey alsilaama yaŋ no, i si ga tangam alsilaamataray ma ga, manti addiina ma ga no i go ga tangam. Ngey batama ma ga no i go ga tangam. Iri ma sambu kaŋ ngey batama ma ga no i go ga tangam. Ba bora batama ma ga no a go ga tangam, a gonda nga hakku. Kaŋ na ka boro kulu ga bay kaŋ Yahuudey manti hari fo ga ci batama hinne, i addiina bumbo ma ga. Ifo se i si koy ya haray? Ifo se Gaza hinne no i koy bizzat? Yaadin ga boro kulu ga bay kaŋ haya kaŋ ma ga i go ga tangamo te, nga ga ci addiina, batama mo go a ra. Batama wane hadiisa nga ne, ya iri na Abu Hurayra no na filla. Hadiisa no kaŋ Imam Muslim, nga no na hadiisa ka taray. A ne da bora ne, ay almano, ni almano ma naŋ nga se ma taŋ. Irkoy diya ne s'a taŋ. A ne to day, ay laabaarandi nda bora n'ay tangam fa, Irkoy diya ne a tangam. Ga no a ne to, ara'ayta in qatalani. Ay laabaarandi, da wo-din ma ga da a n'ay wi fa. Annabi ne da a na ni wi fa anta shahid. Da a na ni wi, ni wo shahiidi no. A ne Irkoy diya se, ara'ayta in qataltuhu. To, ay no laabaari, d'ay no ni wi fa. Irkoy diya ne, fa huwa finnar. Wane, manti Yahuudi hinne fa. Boro kulu kaŋ no, ya-cine no hadiisa gonda. To, kayf, da a saba nda kaŋ Yahuudu no fa. Da a saba nda kaŋ Yahuudu no, mate no sando go da? Wo yaŋ dumo ma ga, nga no aaya kaŋ alfaga na caw iri se sohõ. Kaŋ Irkoy ne, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Araŋ ma soola cafarey se, waati kulu, araŋ ma si kani. Araŋ ma soola i se mastata'tum min quwwa. Hay kulu kaŋ araŋ ga hin ka soola i se kaŋ ga te gaabi. Gaabo kaŋ ga te maadi, da gaabo kaŋ ga te ma'anawi, wo kaŋ ga te his da wo kaŋ ma'ana wane no, a kulu araŋ ma soola i se. Gaabi beero nga ci wo kaŋ go fundi ra kaŋ ci iman. Iri ga fo ga di ya shurutey kaŋ ga naŋ borey ma du nasr ibarey boŋ, iri ga fo ga to i ga. To, kuwwa, a n'i kulu margu. Mastata'tum min quwwa. Irkoy ne, wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Yaadin ga a go wangu goy jinayey ra, hayey kaŋ borey ga ibarey humburandi nd'a. Ayo, boro fo ga hin ka ne, to, hinkuna alsilaamey sinda haŋ kaŋ i ga ibarey humburandi nd'a, misiley din si no, ya-cine nda ya-cine si no, bombe automatique, day fo, day fo si no. Imaantaray hinne borey ma te doonu boŋ follo, a go hayey ra kaŋ ga Irkoy ibarey humburandi. Lokaco kaŋ ra iri go, borey ma margu margey wo dumo. A go hayey ra kaŋ ga Irkoy ibarey humburandi. A go borey ma margu, i ma kalima folloŋ toonandi kaŋ ya-cine wo, a si ga kaanu iri se, iri si ga yadda. A go hayey ra kaŋ ga Irkoy ibarey humburandi. Ni bay boro fooyaŋ go no kaŋ ga ne, to, alsilaamataray wo, wo kaŋ a ga bay day, da wane dumo ka, borey ma kay ngey adduwa wo ga. Amma borey ma ka ga care margu, a sinda faayida fo kaŋ a ga te. Wallahi, lokaci kulu gonda nga wangu jina kaŋ ga te kuwwa. Lokaci kulu, araŋ ga bay, manti hina fo no go no, amma hina beero go kaŋ ci Rabbul Izzati wal Jalal. Iri ga toonandi a ga iri wane shakawa, wo-din banda nduɲɲa borey ma kay nangu folloŋ, i ma toonandi ngey shakawa nduɲɲa bora kulu ga i go di. Yahuudey, annasaarey, cafari beerey, hay kulu si no nduɲɲa ra kaŋ ga i humburandi lokaco kaŋ ra iri go, kaŋ ga to wane yaŋ dumo da a te borey ma ka ga margu. Amma wo kaŋ ga kayfandi gumo, iri wo hala iri ga ka iri miila batamo wo, hala a si borey sambu day, manga no alsilaama kulu koy? Sababo kaŋ kande wo-din, iri ga fo ga to a ga. Zama alsilaamey hinkuno, dooro kaŋ go i ra, dooro kaŋ go i ra, a n'i ŋwa, a n'i ŋwa, a n'i ŋwa. Hala a to nangu kaŋ afooyaŋ dooro ga bora kamba di, da i go ga kande a se safari, da i na no safari filaana mo, i ga a no safari, a ma ne to, i ma soobay ka ne yaadin ga. Zama i ga fonnay no ka ne filaana yaŋ, filaana yaŋ. Wallahi, da manti filaana yaŋ, filaana yaŋ ma ga. Doŋ batamo kaŋ ra iri go, da borey ga ba haŋ kaŋ ngey ga te, wallahi, doŋ jingaro batamo a si borey sambu. Doŋ ba batamo windanta, a mana hima ma borey sambu. Amma wo kaŋ kand'a alsilaamey iboobo filaana yaŋ, filaana yaŋ, wala binde iboobo si ga faham haŋ kaŋ ngey go ga te. Irkoy ne, turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Gaa no a ne, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Akharin, a si kala alsilaamey ra. Akharin, sohõ iri me ciino ra, Gaza afeero ra. Borey boobo muhalliliiney, i tabbatandi kaŋ wongo jara kulu alsilaamey no go ga a te. Wongo jara kulu laarabey no go ga a jouer. Jara Israyil, jara alsilaamey nda cara laarabey. Ngey no go ga a jouer Gaza borey boŋ. Sanda ngey bumbo no go ga a te. I kulu i beero, nga ci Ma'bar Rafa. Nga no ga ci wongu goy jinay beero kaŋ i go ga Gaza borey kar nd'a. Wane wo muhalliliiney kulu i tabbatandi kaŋ yaadin no, zama hinkuno wallahi. Borey za alsilaamey kaŋ yaŋ go no-din hinne, ba boro kulu mana koy i do, hala nda i na Rafa, Ma'bar Rafa, hala nda i na feeri, wallahi Yahuudey, subu ba i se. Subu bumbo ba i se, subu i ga zuru. Hala day i ne, Rafaha ma'baro hinkuno ay me ciino boŋ, sohõ da i na feeri. To, ay wo, ay ga tabbatandi kaŋ hala a ga to suba, Yahudu kulu kaŋ go batama ra ga nango din naŋ. Amma ifo no kand'a? May no go ga a daabu? May no go porto boŋ hinkuna zaaro kaŋ ka kay ka porto daabu? Iri ga hin ka ne kila, a si kala may se? Kila may se no a go? Misira wo laabu fo no? Alsilaamey laabey no, alsilaamey jine borey no. Amma i se no kila go. Ifo se i si a feeri? Da i na feeri, Yahuudey no i ga kar. Ifo se i si a feeri? Da i na feeri, wongu jinay no ga fatta no-din. Ifo se i si a feeri? Alsilaamey kaŋ ga canse ngey addiina se, ngey no ga bisa no-din koy Gaza borey gaakasinay. Yaadin ga i m'i dumbu ka alamo ga, ngey wo i m'i ye waani, i m'i kar da ban. Mutawassitiiney, ngey no, zama alsilaamey i n'i fay no fayandi hinka. I ne borey go no kaŋ gulaata yaŋ no. Borey go no soko-soko borey no kaŋ go banda mutawassitiiney. Ngey ga ci bindo ra borey kaŋ yaŋ sandandi, ngey no ya, i ga jingar waati fooyaŋ, to, ngey day no ya. I ne da i banandi nda borey, borey wo sandandi koy no, da i banandi nd'ey boro boona kaŋ cindi din, kaŋ mutawassitiiney no, i ga hin ka te musalimiina yaŋ, nga nda Yahuudey ma goro baani janban ila janb. Yaadin ga, ifo no go g'i te? Nga ci wa akharina min dunihim. Irkoy ne, la ta'lamunahum. Araŋ wo si bay, amma Allahu ya'lamuhum. Irkoy Taala ne nga Irkoy kaŋ na araŋ taka nga no g'i bay. Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a n'iri yaamar wo yaŋ zuray se. Waati kulu kaŋ a ma saba nda kaŋ iri go soolante yaŋ zama Yahuud da cafarey, Irkoy Taala cabe iri se kaŋ waati kulu kaŋ i du alsilaama ga fondo, i ba si da, i si laasaabu ka ne adamayze no. Hurriyaatey din kaŋ i ga ci din, da yaadin da bakara kaŋ i ga ci, da hukuukey din kaŋ i ga ci, alsilaamo jiiri marje no kaŋ i ne ngey wo si wo-din ra. Wo kaŋ i ga ci din, i si yaadin ra. Wane Irkoy bumbo no ne ka ne boro yaŋ no kaŋ, kayfa wa in yazharu alaykum la yarqubun fikum illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum, Irkoy ne, fasiqun. Irkoy ne boro yaŋ no kaŋ d'i du alsilaama ga daama, d'i du alsilaama ga fondo, alfarma kulu no i si cindi a se. Ay na araŋ hã da Irkoy, borey kaŋ yaŋ ga taarikey guna, a mana gay. Sohõ a mana to jiiri fo, handu-handu yaŋ no, kaŋ laabu beeri fo koy furo laabu fo ra. Kayna fo no a sintin ga furo a ra. Hala a wane suba nduɲɲa cafari kulu kaŋ go no i kaati, i margu, hala a ga te wane suba. I na marga beeri-beeri yaŋ ka nangu kaana. Saadin da i na wafda yaŋ ka, kaŋ i ne laabo din a ga tilas a ga a ma kay hinkuna. Rosiya, araŋ gonda baaru kaŋ a furo zaari fala ka furo Zorzi ra. Zaari folloŋka da care ga mate no te? Amma hinkuna jirbi 16 neeya. Ifo no cafarey hin ka te? Hay kulu no i si ga te, kala day borey kaŋ yaŋ ga ne, i ga cimi no, zama i go ga difaa'a no ngey alhako ga. Wo kaŋ a ga hima iri ma care fongandi nda hala iri ga zumbu mimbarey dumo boŋ. Iri ma fongu Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam hadiisa din kaŋ a ne, yushiku al-umam an tada'a alaykum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Qila amin qillatin nahnu yawma'idhin ya Rasulallah? Qala la, bal antum yawma'idhin kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Walayanzi'anna Allahu min qulubi aduwwikum al-mahabata minkum, walayaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahan. Qila wa ma al-wahnu ya Rasulallah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-mawt. Hadiso a ga hima alsilaama ma te i se taasiyaŋ. Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a cabe iri se kaŋ zaman ga ka kaŋ nduɲɲa cafarey kulu ga markate alsilaamey boŋ, me folloŋ, boŋ folloŋ, i haamay haamay yaŋ ma ga, ngey ma addiina kokobey ka i kambey ra ma ga. Waato din Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, i ne Irkoy diya se, yalla handi hana zaaro, iri ga kayna no, iri si ba gumo no kaŋ cafarey ga wo te iri se? Irkoy diya ne, la, bal handi hana day no araŋ ga ba zaati. Wa guna miliyoŋ marje kaŋ go nduɲɲo ra alsilaama. Sanda day Irkoy ma to kaŋ go araŋ humburu kaŋ goro waato cafarey birey ra, nga no Irkoy ga foobu ka ka. A ma daŋ araŋ biney ra kayna nda dokkoray. Nduɲɲa baakasinay kulu i na Irkoy diya hã, wahano din i ne, gaa no Irkoy diya ne, nduɲɲa baakasinay konnaamay. Yaadin no iri ma Umar bin Khattab, a wane sanno iri ma daŋ iri cire. Ce fo te kaŋ Umar, da boro ga ba kissa ma guna, Ar-rijal hawla Rasul. Kaŋ Umar, nga nda jama, nga nda sahaabey i margu. Kaŋ i margu din, to kulu, a ne sahaabey se, wane iri mana te, manti borey si ba no, borey mooley din, boro cimandikoy, boro ce kayante ngey no kayna borey ra. Waato din Umar ne nga caley se, boro kulu ma naata haŋ kaŋ a ga ba. A go i ra afooyaŋ kaŋ ne, iri wo ga ba, iri ga naata no, iri sinda nooru, iri sinda gaabi, yaadin ga iri ga ba iri ma du nooru kaŋ ga fuwey wo to nzarfu wane, iri ma du ka nafa Irkoy Taala fonda ra. Iri ma daŋ Irkoy fonda ra. Waato din cine no, afo mo ne, iri ga naata iri ma du jingaray wo, da fuwey wo, i cine me fo wura, iri ma du ka nafa Irkoy Taala fonda. Waato din no Umar bin Khattabi a ci hadafu beero. Haya kaŋ ga nafa, a ne nga mo, ay si ba kala a ne nga mo nga ga naata, nga ma du wunde wo me fo rijalan mithla Abi Ubayda wa Muaz bin Jabal wa Salim mawla ibn Abi Huzaifa. A ne nga wo kaŋ nga ga ba ga ci nga ma du fuwo me fo rijal. Alboroyaŋ, sanda Abu Ubayda cine, sanda Muaz bin Jabal cine, sanda Salim Mawla Abi Huzaifa, sanda i dumo cine. Ngey no da nga n'i duway, da nga na fuwo toonandi nd'a, waato din nga m'i goyandi Irkoy Taala addiina ra, sanda i ma tangam Irkoy fonda ra. Ba jama ba gumo da manti rijaaley no go i ra yaamo. Ba i na nduɲɲa kulu margu nooru ka ne i ma gisi ka nafa Irkoy fonda ra, wallahi a si nafa da manti rijaaley no. Yaadin ga wo kaŋ go no jama ga ba, amma jama kulu ka gusaa'un no, mate kaŋ Irkoy diya n'a ci nd'a, ka gusaa'is sayl. Irkoy Taala ma alsilaamey hallasi, Irkoy ma cafarey nakasandi. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بارك الله فيك وفينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Alsilaamey kaŋ yaŋ go no Ɲamay kwaaro wo ra, khaasatan borey kaŋ yaŋ margu jingaray bambata wo ra, hala i na jingara batama toonandi tap. Irkoy saabuyaŋ banda da salaatu daŋ iri deewo ga kaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga banda, sohõ iri ga ba iri ma araŋ fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ti, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Iri na Irkoy Ta'ala saabu kaŋ na iri cabe hunkuna zaaro wo, iri ma ka ka margu neewo, ka iri bine hasaraw toonandi Irkoy Taala ga. Haya kaŋ go ga te iri ɲa-ka-fo-siney boŋ Palestin, kaŋ sohõ a furo jirbi way cindi hay fooyaŋ, kaŋ i go ga danji hari dooru alsilaamey boŋ. Hala hunkuna alfazaro ka ka sohõ i go a ga. Irkoy, nin no ga hin. Iri wo, iri si hin. Iri wo nango talkayaŋ no. Boroyaŋ go jama wo ra, Irkoy, kaŋ ba arciri i mana ka. Boroyaŋ go jama wo ra, i arciri kaaray beero kaŋ i du ka te, laalla su kobta biyo din no i kaasu mise i ŋwa. Hay kulu si kaŋ ni baakasina, Irkoy. Iri ka ka iri mundey dooru ni jine. Ni ma iri mundey wo tuusu iri se, iri ɲa-ka-fo-siney wo. Hay fo iri bumbo day, kaŋ cafarey, kaŋ Yahuudey go ga gurzugay sanda day manti adamayze yaŋ no. Irkoy Taala, ni ma kande iri se gaakasinay. Irkoy, ni wane ibarey, Yahuudey wo, da alsilaamey ibarey, da alsilaamataray ibarey, Irkoy Taala ma balaawu zeeri i boŋ maani-maani yaŋ ra, hala alsilaamey ma du ka ban d'ey pat gaba ɗaya. Koyne alsilaamey, araŋ ma araŋ bine hasaro dungurandi, fanda day kaŋ araŋ cimandi nda Irkoy. Fanda day kaŋ araŋ cimandi nda Irkoy. Fanda day kaŋ araŋ cimandi nda Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallama. To, Irkoy Taala ne i ma toonandi araŋ do, wala tahinu wala tahzanu. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Irkoy Taala ne, wala tahinu wala tahzanu. Araŋ, wa si yalham, wa si naŋ araŋ biney ma sara. Wa antumul a'lawna, araŋ day no ga hin, amma sarti boŋ, in kuntum mu'minin. Hala day araŋ wo cimandiko yaŋ no, to, araŋ day no ga hin. Da day araŋ cimandi nda Irkoy, araŋ day no ga hin. Wa araŋ cimandiyaŋo hanandi kaway. Hunkuna, iri ga misil taŋ Israyla boŋ, kaŋ ga te misil kaaran danji, insha Allah. Wa Araŋ cimandiyaŋo hananandi araŋ da Irkoy subhanahu wa taala game ra. Insha Allah, iri hẽeno wo, Irkoy taala si naŋ a ma kaŋ ganda. Beene i kulu kaŋ i ga tunandi ka malfa taŋ Palestin borey boŋ, to, malfa kaŋ iri ga taŋ i boŋ, i me da me no ga tutu pat gaba ɗaya, insha Allah. Wo se, araŋ day no ga hin in kuntum mu'minin. Alsilaamey, Yahuudey ba neewo, da araŋ kay ga guna dabari zaara kaŋ i te araŋ se, ne da ne da, araŋ gomnanto ra, araŋ da care game ra, Irkoy hinne no ga a me bay. Amma jama fo go no kaŋ hala ay ga furo bayaano ra, ay ga ba i ma ni cabe ay se jina. Man ga kaare hakkin dan Adam borey, i ma fatta ka. Man ga kaare hakkin mata, i ma fatta ka neewo. Man ga kaare hakkin yara, su fito su taho nan mu gane su. Ko ko mutanen Palestine ba dan Adam ne ba? To guna, a me a me, manci hala cimi no i go ga te bo, munafikitaray no. Wallahi munafikitaray no i go ga te. Wo kay ga ma, wo no ay ma laasaabu araŋ se. Sohõ hala day i du laabu hinka fo ka daŋ care ra. I di kaŋ i zuga, i di kaŋ i zuga, hala i kaŋ care ra. I sintin ka kar. To, kulu i ga ne, wa gaayi, wa gaayi, wa gaayi, i ma koy ka sambu majalisin barcan duniya soojey, kassabure. I ma koy ka n'i sambu, ka kond'ey ka daŋ laabu hinka da care gama, wo kay hala borey ma saawara jina. I ma si du ka to care ga. To, majalisin barcan duniya ya wace ne? Ta wace ne? Ina sojojinsu? Amma hal yanzu ana ta zuba ruwa bama-bamai, i go ga danji taŋ Palestin borey boŋ. Shiw! Guna, hatta nango Afirik. Hatta Afirik. Hala day hay fo furo nangu fo, i ga ne Afirik soojey i ma n'i sambu. I ma kond'ey ka daŋ laabu hinka da care game ra, i ma du ka danjo gaayi. Amma Irkoy bannyey wo, ay ɲa-ka-fo-sina, da ni na teele guna, ka di mate kaŋ cine zanka buuno, dottiji zeeno, wayborey da hijaabi, i go ga danji dooru i boŋ, kurɲey bu, baabey bu, i sinda nangu kulu kaŋ i ga taamu. Hala zankayze hinza fo kaŋ i na ɲaŋey da baabey wi, i si hay fo bay. I go noodin da ɲaŋey do, jirbi hinza kala i fuusu. Zankey go noodin, i si du ka dira ngey ɲa da ngey baaba do, i si hay kulu bay. Waato din ga no kala kaŋ i galaabayta, i ga ngey mo to buuyaŋ jasa ga, waati din ga no boro fooyaŋ du ka diyey da cat, i du ka ka n'i sambu koy ŋwaayandi. Hayo wo-ne wo, hayo wo-ne da boro na guna. To, da ni koy fu, ba i kande ni se ŋwaari, ni si na ka ŋwa. Maakirco kaŋ Yahuudey te araŋ se, zaama, zaama day, i si ta ni maamay. Da ni ga furo mooto, da ni gonda goobu, i ga ne, ifo no i ga te nda goobo? A ga si. Da i di ni se da yaaji, i ga ne, ifo se? Da i di ni se hangaw, i ga a ta. Hay kulu i na araŋ ganja parkata, ba wayboro bisa araŋ. Ifo no i go ga ceeci? Ngey ma du ka araŋ dabari. Wo-din banda, i na ciitiyaŋ sambu kande kaŋ alsilaama rubabbayaŋ, i yadda. Way, fondo no i gana, kaŋ i ga bay hala day alsilaama na goy te kaŋ Irkoy si ba, Irkoy ga dukur a se. Kulu i na araŋ dake a boŋ, ka ceeci ka te ciiti laabo ra, way, ize wayboro kulu kaŋ mana to jiiri 22 si, i ma si ta a ma hiiji. Da baabo na hiijandi mo, i m'a di. A cindi sanni hinkanta me. Ize wayboro kaŋ mana to jiiri 18, i ma si a hiijandi. Da i na hiijandi mo, i ma baabo di, i ma kurɲo di. Amma, to, Allah gafarta malam, in kuma yarinya ya samu ɗiyan shege tun shekara 11. Tawaye. Tawaye. Rabo ne. Rabon me? Rabon me? Rabon ne. Wa maa Irkoy se. Wa guna, wa kay ka maa. Alfagey wo dumey wo laabo ra. Iri nd'ey to nango kulu ga. Hadda yarinya karama aka nuna tele tana kuka, an yi mata aure tana karama. Way, guna makirci. Zankayze kayna i ga go, i ga cabe tele. Way a go ga hẽ. Ifo se? Way nga ɲa da nga baaba no na nga hiijandi. Za nga go zanka. Amma wo-din bifo da loktor kwaara. Ay kubay nda zanka fo kaŋ da day i n'a dake baskil boŋ, a si te kilo 10. A na nga izo hay, arwaso kaŋ na gunda daŋ a ga, a na izo sambu ganda ra, nga nda a ka loktor kwaara koociya safar. Hay fo kayna singilingi. Singilingi. Da araŋ mana yadda wo-din ra cin, wane 11 heures et demie araŋ ma fatta ka koy minuit, araŋ ma fatta ka gana Grand Hôtel fonda din. Wala araŋ ma gana Tallaaji fonda wo. Ifo no i ga ne sanda course? Nangu kulu kaŋ fondo lungu-lungey din go, wa n'i gana cin, da cino to ka di zankayze kayna yaŋ kaŋ mana to jiiri 11. I gonda takarda kwaara ngey kamba ra, da i di ni, i ga ni gaayi no ka ne ngey wane certificat de médicalo neeya, doori kulu si ngey ga, ma kay ka zinandi ngey. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hayey wo ga ci tangamey kaŋ Yahuudey go ga te araŋ se. Amma araŋ si ga bay. Sohõ hala day i ba fo da araŋ ma jingar, i ba fo da araŋ ma meehaw, hala day i du ka korfo beerey kaŋ Irkoy ga ba araŋ ma dabu, i du ka n'i pati, i ma wayborey ka taray, i ma ne sohõ laabo ra, wayborey no i ga garaw. Wayborey no i ga garaw, i ma du ka koy jina. To, wa fay d'ay se no nda hari sanni. Wo ya day kay day. Wayborey no i ga garaw, i ma du ka koy nda jina. To, alborey binde, ifo no i te i se? Sanda hala day cimi no, hala day cimi-cimi no i ga ba i ma te. May no ga wayboro ŋwaayandi? Man ga no ciiti go no kaŋ i ma ne da day wayboro gonda arzaka, to, kurɲo ŋwaaro nda bankaara nda fuwo waybora boŋ no a go? Man no ciito go? Da wayboro gonda nduɲɲo me a me, kurɲe talka din day, nga day no ga a ŋwaayandi, nga day no ga a bankaara. Amma wayborey no i ga ba i ma candi ka foobu ka ka ngey windey ra, i ma hijaabey feeri ka furu. Sohõ kay i ma furo Gaana fonda ra ka koy jinay day ka kande. Nga nda alborey ma kani hoteeley ra, nga nda alborey ga mu'amala, nga nd'ey no mooto folloŋ, i ma fun koonu care ra, i ma jirbi care ra, i ma tun care ra. Ni go fu ka jirbi ka korro ka ne, way, wallahi, madame ya yi balaguro ne. Wala balaguro, ka halaka, an halaka da kay. Haya wo dumey wo. Hayey wo dumey wo, nga no Yahuudey go ga araŋ tangam nd'a, si cindi nd'a araŋ windey ra, hala i ma du ka, manci araŋ manci Irkoy. Da araŋ na Irkoy ŋwaaray yaamo, da araŋ na goy te, Irkoy si ta, zama se araŋ na Irkoy dukurandi, hay kulu kaŋ Irkoy harramandi, araŋ na halalandi. Wo ga ci Yahuudey manufa. Neewo iri gonda laabu gorokasin fo kaŋ go iri jarga. Da a ka gar, Nizer alsilaamey ga hangan ay se. Iri laabo wo kaŋ iri gorokasin no, i na hay fo te kaŋ haya din da alsilaamataray ra no i n'a te doŋ. Wallahi, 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 doŋ addiina koy jina. Doŋ i na ngey boŋ cabe anduɲɲa se. Laabey mo ma ye ka dondon d'ey. Burkina ne nd'a. Waato kaŋ cine Burkina présidento koy France, wayboro no i ne ma koy ka kubay aviation. A ne, merde, nda wande ma ka, i ma ne boro fo ma wande ma ka k'ay kubay, ay wo manti président no. Man ga président wo kaŋ go ni France? A ne aviateur se ye avion wo ra. A ye avion wo ra, wo ma da boro ma doori, ni ga goy no. A ye ka mana furo. Kaŋ a ka ne wo guna borey wo, i n'i te sanda meemun yaŋ. Amma bankaaray kulu kaŋ i te, iri si ba a ra. À partir d'aujourd'hui. Iri si ba i bankaaray, iri si ba i jinay, hay kulu no iri si ba. Hay alborey wo fatta ka koy fari ka far. Iri haabo, iri ma kay ka te bankaaray ka daŋ. Boro kulu ma te fari parkatak. To, wo-ne, da a ka ga alsilaamataray ra no i na te, doŋ i du inci. Ay na doŋ i du inci. Ay mana ne alsilaamataray no bo hay. Amma wo-ne ga cabe kaŋ bora ma cabe kaŋ nga wo boro no. Ma ka ka kani ka ganda biri, ma ni taamu za ni ca kande ni boŋo, za ni ca kande ni boŋo, za ni ca kande ni boŋo, i go ga ni taamu haŋ kaŋ i ba no i ga te ni se. Bora, ni si ba a bay, ni si bay laabu kulu kaŋ ra no a go, i na araŋ laabo gora sara araŋ se. I na araŋ da araŋ ɲa-ka-fo-sinay daŋ care ra. Borey kaŋ i ye ya haray ka du ka ni no nooru, ma ne wo-ne cimi no, wo-ne cimi no, daliilo no ya Kuraana ra. Daliilo no ya hadiisey ra. Manti wo-din ga ci i wane muraado. I muraado ga ci araŋ wane addiina ma hasara. Nga no ay ka ka bangay araŋ se ya, hunkuna, alsilaamataray laabo kaŋ Palestin wo da araŋ kay ka guna. Anduɲɲa ra Makka nda Madiina, nga nda Palestin, nga ga ci laabu beerey, laabu bambatey kaŋ yaŋ nangu kulu kaŋ ni hijira ka koy no-din, ni dira koy no-din ka sufuray ceeci kulu ni ga du. Hunkuna Palestin ya jingara bumbo kaŋ araŋ go ga ce kursu nda i na ta. Ziiri Gaza. Jingara go i se. Alsilaamataray jingaray no jingara din. A go i se, i go ga ceeci mo borey kulu kaŋ go jingara windanta, ngey ma n'i tuusu. Batama ma te ngey hinne wane, a ka gar mo. Hiiyaŋ boŋ no i koy goro no-din. Manti i laabu no. Manti i laabu no. Sosoray se, ni go ni tangara boŋ no a ka. A ne sosoray se kayna fo ay ma goro. Bakaraw se ni sosora se. Manti a goro, kayna kayna kulu a ma ni tuti. Kayna kayna kulu a ma ni tuti. Kayna kayna kulu a ma ni tuti. A'a. Kala kaŋ ni wane to tangara me yongo, a go ga ne mo sosoro koyne. To, mate no ni ga te? Hã? Misaalo ne ya fa. Israyla, i wane misaalo, me da me da Palestin borey, i wane misaalo ne ya wo-ne go. Sosoray se ay ma goro, nga no kande masiiba wo-ne go. Hala hunkuna, laabu kulu kaŋ ga ne wo naŋ, boro ba folloŋ si ci kala ba si, wo te hala i ma to manufa ga. Borey wo, Irkoy Taala cabe araŋ se, ولن ترضى عنك اليهود. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allahu akbar. Hayo wo, da araŋ ga ba araŋ ma di a ka boori, da daŋ baari ci fo hiiji. I go ga semeno te, semeno bananta. Don nin alfaga ma lamba lamba koy ka furo, ma ceeci costume ka daŋ ka koy furo i ra ka di haŋ kaŋ alsilaama yaŋ go ga te. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Hala abada Yahudu nda annasaara si yadda ni na ni alsilaama, kala da ni na alsilaamatara naŋ, ni na ni tabiya naŋ, ni na ni daa naŋ, kaŋ i gana. Da manti yaadin abada, hala abada i si yadda nda nin. Da Yahudo ka nga nda nga wande da nga zippiizo, kakka, kakka, kakka. Shikenan za a to ka wando ma ka kambe salle ni se. Yahudo wando, a ma kambe salle ni se, ni ma kamba ta. A ma nga meyo daŋ ni meyo ra ne haray, a ma ye ka daŋ meyo ra ne haray koyne. A batura ta. To, batura. Handayze. Irkoy se guna, Irkoy se ni go ga goro. Ni wando mo ma tun koy ka annasaara wano kambe. A ma me daŋ ne haray hanga ga, a ma me daŋ ne haray hanga ga. Ni go ga goro. Alsilaamataray no wo-ne. Yahuudataray no fa. Yahuudataray, annasaarataray no. Da araŋ te ya-cine kulu i ga ne, ah, non, il est civilisé. A faham. Non, vraiment, il est très civilisé. Ma Irkoy se. Ni lalace, ni halaci, ni manci addiini, ni sinda addiini kwata-kwata. Ni go ga di ka ne ya alsilaama no. Ni maayo bare ka te koojoma da ni ga ba. To, wo-ne wo dumey wo no i ga alsilaamey boŋey kuubi ka bara nd'a, kuubi ka bara nd'a. Wallahi, da ni koy alsilaama fooyaŋ hiijay do, da ni ga di hano kaŋ hane i ga baalo din te, boro kulu si gaanu ni bande. I naŋ no. Ni no ni yaadin. Ni si du kaŋ ni ga te no. Da a to no-din cine, danjo no i kuuraŋey no i ga wi. Da i na miziko daŋ, kuuraŋey no i ga wi, miziko volume ye ti ganda. Sohõ kay ni ma tun kay, ni ma boro wande di, boro ma ni wande di, boro ma boro fo wande di, i ma candi ka furo kuba ra, siw, sanda borey jirbi. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo kulu kaŋ ga pantalon go, hala i ga fatta kuba ra ka kulu ni ga di jina kuttay. Wo-ne, Nga no annasaarey ga ba araŋ ma te, amma araŋ ma si jingar naŋ. I ba fo da araŋ jingar. Da i to na, da araŋ mana to nango wo cine, araŋ jingar si laakal sambu, zama ya banza no araŋ go ga te din. Araŋ go day ga araŋ fundi taabandi no. Yaadin ga Yahuday tangamo fa, i mana naŋ, hal abada i mana naŋ. Wo no iri ma kande aaya fo kaŋ araŋ ga bay, kaŋ aaya wo-ne wo, alfagey gay i go ga a fassara, alfagey gay i go ga a fassara mo ga te taasiri borey game ra. Aaya wo ga ci safaro. Wa hangan ay se a ma boori. Alsilaamey, aaya wo no ga araŋ safar. Aaya wo no ga naŋ araŋ ma te ɲa folloŋ, araŋ ma te baaba folloŋ, araŋ ma te anniya folloŋ, araŋ biney ma margu care ra. Ni ga ba ay, ay ga ba nin, hay kulu kaŋ Irkoy ga ba, nga no iri kulu ga ba. Alfagey gay i ga a fassara, amma ay ga a caw hunkuna, wa'tasimu bihablillah. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نعم. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aaya wo, nga no ga alsilaamey safar. Aaya wo-ne, nga no ga alsilaamey me-a-me safar, wallahi. Waati kulu kaŋ manti borey faham nda aaya wo, i goy nda aaya wo no, hal abada boŋ waani waano si ban. Ni si ba ay, boro si ba filaana, filaana mo si ba filaana. Waati fo no araŋ ga margu ka Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma ta araŋ se? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na'am. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Manti araŋ di, wa'tasimu bihablillahi jami'an, araŋ me-a-me pat gaba day, wala gaba day, boro kulu ma di. Qur'aana nda hadiisi, boro kulu ma di fa. Boro kulu ma di, ni gaahamo ga, ni windo ra, ni izey ra, ni wandey ra, ni fatawco ra, ni arzaka ra, ni faro ra, ni goyo do, nango kulu haŋ kaŋ Irkoy ne. Nango kulu haŋ kaŋ Irkoy Taala ne. Haŋ kaŋ Irkoy diya ne, jami'an iri kulu sanni Irkoy wo, iri ma di. Irkoy sanno, Irkoy diya sanno. Iri me-a-me ma di, fatta alsilaamey kulu ma di tam. Wazkuru ni'matallahi alaykum. Wala tafarraqu, araŋ ma si fay-fay. No Yahuudey du ka fuuru ka furo araŋ game ra, ka koy hala gomnanti do. A ne gomnanti se, sohõ ni di laabo alsilaamey ga ba. Sani no izini kala day da i te rijista. Amma boro kulu kaŋ te ka rijista ceeci ma no. Sohõ kungiya, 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 kungiya 41 laabu folloŋ ra. Kaŋ mo i kulu alsilaamataray. Ifo ga sababo? Boro kulu kaŋ manti ni banda no a go, kulu ni si a muraadu ra. Da i na di i go ga wi, ni ka ga bisa, may yaŋ no? Filaana yaŋ no. A kayna i se. Waŋ kaŋ cindi go banda, a ma kambe ka bisa, a ma nga koyyaŋ te. A si faasa. Da a to jina, da a kubanda i go ga boro fooyaŋ mo wi noodin. May yaŋ no? Filaana kay. Ay bay may i ga te i se. Guna fa, ay bay may i ga te i se. Ya wo cine no i du ka alsilaamey biney fay, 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 fay ka ka care ra. Irkoy ne, wazkuru ni'matallahi alaykum. Wa fongu anneema kaŋ Irkoy Taala te araŋ ga. Iz kuntum a'da'an. Waato kaŋ araŋ goro care se ibareyaŋ. Boro si ba boro, boro si ba boro. Noodin alkabiilancitaray do haray no wo-din sintin. Zarma mana hin ga bisa Hawsance, Hawsance mana hin ga bisa Fulaŋ, Fulaŋ mana hin ga bisa Balle, Balle mana hin ga bisa Gurmance, Gurmance mana hin ga kay, ifo bare bari. Fa allafa bayna qulubikum. Irkoy na araŋ biney margu sohõ kay, hay kulu si araŋ biney ra kala la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Manti alfagey, alfagey wa hangan ka ma, araŋ kaŋ ga fassara. Manti hadin kay no i ga ne. Hadin kay wo ra go, a feejay no ga ti hadin kay. Fada ne. Hadin kay wo yanje no. Irkoy mana ne hadin kay, borey ma te hadin kay, Irkoy mana ci. Fa allafa bayna qulubikum. Irkoy ma araŋ biney margu, araŋ biney ma te afolloŋ. Ni go Amerik, ay go Saudiya, wala ay go Ris, amma iri nda nin ma to ga kubanda care, za ni n'ay fonnay, za ay na ni fonnay, ni ga ba ay, ay ga ba nin. Fa allafa bayna qulubikum. Irkoy, a ma araŋ biney margu ka te afolloŋ. To, a banda no-ya. Waato din fa, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Doŋ araŋ goro guusu me ga, guusu bambata. Na, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Noodin araŋ be ka tun kay, kaŋ Irkoy na araŋ biney te afo din. Araŋ be ka tun kay, araŋ kulu go care ɲa ka fo sine yaŋ. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Bora kulu ga ba care. Za kaŋ araŋ biney ban ka te afolloŋ. Manti ni di? Sohõ guna i banda manufa kaŋ se alfagey ga ne hadin kay. Boro al'aada ize no, a ma goro nga al'aada boŋ. Boro tariika ize no, a ma goro nga tariika boŋ. Boro sunnance no, a ma goro nga sunna boŋ. Amma i ma te hadin kay. Boro kulu ma naŋ. Kiristey mo ma ka ka daŋ, zama se sohõ ay go ga maa laabaari wo-din, i ne hala borey alfaga yaŋ go no kaŋ ga ne ngey ya alfaga yaŋ no, amma hala kiristey ga ne i ma ka i ma te hadin kay. Kirista no araŋ ga te hadin kay? Boro kaŋ ne Irkoy gonda ize. Ha? Boro kaŋ ne Irkoy gonda ize no, ni nd'a ga te hadin kay? Ay go ga araŋ hã, ifo boŋ no i ga hadin kay te to? Ha? Ay na araŋ hã da Irkoy, araŋ bay ka maa Kirista kaŋ ne Muhammadu Rasulullahi ce fo? May no bay ka maa ra? May no bay ka maa ra? Waati kulu no da iri ga waazu kala iri ma kande Annabi Isa ma. Amma ngey wo abada, sanni kulu no, ba ni ga a wi no, a si ne Muhammadu. Manti ni di? To, hadin kaŋ i go ga ci, way hã, boro kulu si ba nga ma nga akiida taŋ ka di Kuraana nda hadiisi. Wo se i ga ne hadin kay. A'a, Kuraana nda hadiisi, fun ni al'aada boŋ. Fay da ni al'aada, ka ka di Kuraana, ka ka di hadiisi, hay kulu kaŋ ni ga te Kuraana. Hay kulu kaŋ ni ga te hadiisi. Da ni ga cabay te, ifo no hadiisi ne? Baabu zanjanta araŋ za naŋ suuna. In day baabu si hadiisi, to si ce naŋ baabu si. A si no. I ma jama margu ka cabay te. Da day ni guna Kuraana a si no, ni guna hadiisi a si no, to ye ka iri do haray. In day, ni da araŋ te ɲa fo wa fo, fa allafa bayna qulubikum. Da araŋ koy hiijay do, i mana kande suuji, i mana kande ce daŋ windi, i mana kande ce daŋ fu ra, i mana kande ɲaɲa nooru, i mana kande fu ganda nooru, i mana kande bonjaraw nooru, i mana kande tanda nooru, i mana kande follay nooru, i mana kande kaza wa kaza wa kaza. Ifo no i kande? Sadak. Hiijay nooru hinne, a ban. Boro kulu sinda baadala. Wo kande kuray koy nooro, i ma ne may ka ci. Kuray koy sinda baadala hiijay ra. Wo kande kaayi nooro, i ma ne may ka ci. Kaayi sinda hay kulu. Hey, wayhiijo hinne no gonda nooru hiijay ra. Sohõ ni yadda haŋ kaŋ Irkoy ne, ni yadda haŋ kaŋ Irkoy diya ne. Ay mo yadda haŋ kaŋ Irkoy ne, ay yadda haŋ kaŋ Irkoy diya ne. Way misaali dunguriya no ay go ga kande araŋ se kaŋ ga naŋ alsilaamey, wa du ka bay haya kaŋ ga naŋ araŋ ma te ɲa fo baaba fo, nga neeya wo-ne. Amma a si te boro fo go windo ra, boro fo go taray go ga care jindaw koyne i ma te ɲa fo baaba fo, a si du ka te day no. Cimi wo afolloŋ day no bo. Guna, wallahi da ni mana yadda ne nduɲɲa sanno kaŋ ay go ga ci, alkawam ni ga yadda nda a si hay fo hanse. A si hay fo hanse. Hay kulu no a si hanse da ni koy ka yadda nda alkawama. Yadda za neewo. Yadda za neewo, wo-ne, hala day borey na wo-ne te, to kulu i faham da aaya wo, fa allafa bayna qulubikum, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Doŋ din fa, guusu me ga no araŋ go gurjay gurjay, danji go guuso ra ga funsante. Kaŋ boro kulu kaŋ tansi ka koy kaŋ guuso ra waato din cine, kulu ni alkawama koyanta da no, a ni halci. Fa anqazakum minha, Irkoy Taala na araŋ di ka guuso din boŋ. Ifo no Irkoy na araŋ ka nd'a? Irkoy na araŋ fahamandi Irkoy addiina. Sohõ guuso din sanni si no koyne. Ni di wala? Guuso din sanni si no. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi. Ya-cine day no Irkoy Taala ga bangandi nga wane aayey araŋ se, la'allakum tahtaduna, araŋ ma du ga kand'a. Kand'a fonda ne fa. Wo-ne nga no ga ci kand'a fonda, alsilaamey. Hayyaŋ hanno sinda fu ma tuguyaŋ. Wo-ne iri ma ci araŋ se cimo. Goy kulu kaŋ ni go ga te addiina ra, kaŋ ni sinda a se aaya, ni sinda a se hadiisi, to, alfaga hã. Ne wo hayo kaŋ iri go ga te, man no Irkoy ne, man no Irkoy diya ne? Da a si no, ma si ne alfaga se hay kulu, ni taamey daŋ. Moso-moso, ni ma ka ga furo borey ma fondo bambata gana. Fondo bambata din kaŋ Irkoy Taala ne, wa anna haza sirati mustaqiman, ifo no? Fattabi'uhu, wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Iri kulu me da me fondo beero din, wo nango no iri gonda nasara. Da iri borey na wo-ne te, to, insha Allahu, nangu kulu kaŋ iri na iri kambey sambu ka Irkoy ŋwaaray, kala Irkoy Taala ma jaabi iri se. Yahuday, hay kulu kaŋ ra i go, da i mana kankam no, da i kankam ba afo si nga cala ciine ra. Za hano ma i si ba care, tahsabuhum jami'an. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ni ga miila hala care banda no i go, wiiza i biney ga fay-fay. Limaza? Bi annahum qawmun la yafqahun. Zama se no borey no kaŋ si faham. La yaqiluna, i sinda lakkal. Ni di wala? Yaadin ga araŋ no gonda lakkal. Araŋ no ga bay ifo se no araŋ go ga Irkoy gana. Araŋ no ga bay ifo no araŋ go ga ceeci. Da manti alsilaamataray, guna mate kaŋ cine Palestine nda neewo ga mooru care. Amma iri me da me neeya hunkuna boro kulu no si hari haŋ a ma koy gunda ra tururu mate kaŋ a hima nd'a. Bine hasaraw sabbay se kaŋ i go ga te araŋ ɲa ka fo sina alsilaamey sabbay se. Yaadin ga, iri ma te ɲa fo, iri ma te baaba fo, iri ma te anniya fo, iri ma te akiida folloŋ ka tangam ne anduɲɲo ra hal abada Irkoy Taala si iri kaynandi. Hal abada Irkoy Taala si iri kaynandi. Irkoy mana alkawli sambu kaŋ nga ga cafarey no fondo alsilaamey ga, i ma ni wi kala i ma ban mate kaŋ cine Amerika ga ba. Wo-din alkawli wo-din si no. Illa iyaaka jarraba no. Borey akiidey sara. Kala day da Irkoy n'i dungandi, a n'i dungandi, a n'i dungandi, haya si kaani. Ga i ma ye ga ngey boŋ hã, man no iri na fonda taŋ? Si ce naŋ bora kulu ma ye ga koy ga di fonda. Si ce naŋ, khalas, a banda no-ya. Wo ga ci sababo kaŋ se jarraba wo go ga ka iri ga. Wo-ne fitina wo-ne kaŋ araŋ go ga di, wallahi jarraba no fa. Jarraba no, koyne i si ban. Boro kulu kaŋ bu kulu koy aljanna, insha Allahu, da alsilaama no. Bora bu shahiidi. Jarraba no kaŋ Irkoy Taala go ga alsilaamey zinji-zinji. I ma bay kaŋ innamal mu'minuna ikhwatun. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إنما المؤمنون إخوة. Cimandikoy me-a-me, care ɲa ka fo sina, nangu kulu kaŋ cine no i go, care ɲa ka fo sina yaŋ no. Fa aslihu bayna akhawaykum, wa booriyandi araŋ nda cara game ra. Wattaqullah. Wa humburu Irkoy, la'allakum turhamuna, hakiika da araŋ humburu Irkoy, Irkoy ga araŋ suuji. Wa humburu Irkoy kaway. Da araŋ humburu Irkoy, waŋ kaŋ cindi banda manti araŋ wane no. Irkoy Taala no ga kande zaamayaŋo araŋ alsilaamey ma zaama. Wa guna mate kaŋ ay ma alfaga fo na ci nd'a. Laabo wo ra sohõ i ma kaŋ Nizer arzaka go ga fatta taray. I ra munaafici fooyaŋ ye banda koy kookari ka du ka laabiizey daŋ care ra. I ma fitina tunandi kaŋ ga naŋ almano wo i ma si du ka ka taray hala alsilaamey ma du ka nafa nd'a. Alsilaamey, haya da araŋ ma si koy ka ne, to, wo-din manti ifo no wo-din, iri wo wo-din si iri guna, a ga araŋ guna fa. A ga araŋ guna fa. Alman wo manti faala no bo. Alman, araŋ mana di araŋ ra waŋ kaŋ talka, da ni koy ka mo kilo 2 ta garaw teebur koyo do. Suba ni ye ka ta kilo 2 nda ji. Suba si ni ye ga ta. Hala malam sai yaushe, to sai abin nan, ban da gobe. I n'a kawo si. Suba si ni ay kand'a. Suba si wo to ni sinda. Ni na fondo barmay. Ni bay ka tun fu no-din haray si gana. Ni na fondo barmay ka ce waya, ka windi ya haray. Ni go ga windi ya cine kala nga ne ya ku, ay, malam. Salaamu alaykum, wa alaykum salam. Ay, suba si wo kaŋ ni ci bisa. Sohõ araŋ alsilaamatara nooya. Wo ga ci araŋ addiina taari. Da amaana ŋwaayaŋ. Sohõ no ni na kay ka hay kulu ci ni se. Ifo se? Zama se a ga ni hã mo kilo 4 nooru. Ni mana du haŋ kaŋ ga ban se. Yaadin ga alman, araŋ ma si koy ka ne manci ay fo no, ay fo no fa. Nga no ga burcintaray kayandi. Da ni gonda, ni burcintara ga kay zam mate kaŋ cine a hima nd'a. Amma nangu kulu kaŋ ni ga ne i ma kambe salle ni ga, nangu kulu kaŋ ni ga ne i ma kambe salle ni ga, haya mana te me. Ay na haya mana te. Wa Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma kande lakkal kanay laabo ra, kaŋ ga naŋ almano wo, Irkoy Taala ma du ka kand'a. Han kaŋ hane Irkoy na fondo feeri, wo-ne wo cine te laabu fo ra, iri gonda mo hina, kala iri ma tun ka kaaru avion yaŋ boŋ, iri jama yaŋ, ka koy ka no-din laabo gaakasinay, iri gonda haŋ kaŋ ga koy. Hunkuna zaaro wo, iri misilo hinne iri ga samba, amma ba i ne iri ma koy, iri si hin koy, iri sinda haŋ kaŋ ga koy. Amma iri ga misilo wo kay samba bo. Misilo din kaŋ ga te kaaran danji kaŋ kay jin ka ci din, iri ga a samba, insha Allah, iri zama hunkuna. Ka taŋ i boŋ, a ma n'i bombarder. I ma du ka bay kaŋ alsilaamey gonda ɲa-ka-fo-sinay yaŋ anduɲɲa ra. Wa guna iri se n'i bay, i si iri bay. Amma iri ga n'i bay da addiini, i ga iri bay da addiini. Wo sabbay se, wa Irkoy ŋwaaray, Irkoy Taala ma kande iri se lakkal kanay. Iri laabo ma koy nda jina, borey ma du alman. Da i du alman, da boro fo na hasaraw te, boro 10 ga gomni te. Hala day boro fo na hasaraw te nga wano ra, to, boro 10 ga gomni goy te, insha Allah. Zama a si hin ka te day no bora kulu ma te mundo folloŋ. Wo-din a si du ka te day no. Wo se iri ɲa-ka-fo-sinay. Gaskiya, lokaci, na'am. To, i ne ay se lokaco to. Yaadin ga, wo kaŋ ay ga ba ay ma ye kande koyne sohõ ay ga a gaayi. Iri to alkawlo me, insha Allah. Iri ga Irkoy ŋwaaray. Irkoy Taala ma alsilaamey gaakasinay anduɲɲa ra. Irkoy ma Palestiney gaakasinay Israyiley boŋ. Irkoy Taala ma Afganistan borey gaakasinay Amerikaŋey boŋ. Irkoy Taala ma Irak borey gaakasinay ngey wane ibarey boŋ. Irkoy Taala ma Somali borey gaakasinay ngey wane ibarey boŋ. Iri go ga di mo gaara kaŋ iri go ga te neewo, haya go ga ŋwa ga koy. Afganistan kaŋ waato cimandikoy tondiyaŋ ra no i go. To, hunkuna fa i fatta taray. Wallahi hunkuna i fatta taray. Koy da i na laabo kanandi, kanandi taaci, kanandi hinza, me da me si kala alsilaamey kamba ra. I ga ciiti a ra mo da alsilaamataray da Kur'an. Manci araŋ di? Yaadin ga, Somali ma, kala kaŋ hendi laabo din borey sohõ i na ngey soojey margu-margu go ga dira nd'ey doole. Kwaara si kaan, doole i go ga zuru ka dira. Haya si kaan, yaadin ga araŋ wane adduwa din, Irkoy na albarka daŋ a ga, wa continuer ka adduwa wo te, insha Allah, iri ɲa-ka-fo-sinay, suba ya-cine araŋ ga di i liili wala no go beene. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibril Ahmed, Allah ya saka da alheri.